¿Qué se suponía que debe ser? Esos clones me habrían matado si no hubiera hecho nada. ¿De verdad lo has reconocido con tu extraña cabeza? Mira, no buscamos excusas. Solo debes saber que no se te permitirá estar en tu compañía por el resto de tu vida. 살살 좀 하라고! 아이고, 밥은 아직 멀었냐? 냄새가 아주 좋아. 맛있겠는걸? 우와, 많이 부었다. 그럼 먼저 이건 어떤 사탕일까? 괴물 사탕인가봐. 이건 설마 아니겠지? 어머나. 우와, 꽃 사탕인가봐. 지치리 사탕을 먹은 것 같은데? 재밌다. 깨보는 어디 갔지? 여기야, 여기. 어? 나 여기 있어. 깨보가 작아졌네. 작아지는 사탕을 먹었나봐. 저기 또 있어. 저게 분명 톡톡 별사탕일 거야.